a non c'è nessuno, è vuoto, tutto vuoto oh Quintana Cosa stai facendo qui allo solo? Tutti non vanno Tutti non vanno? Perché? Non lo so Ok, ok, non lo so, me anche Ma cosa possiamo fare qui? Non possiamo fare niente Let's go Ok, let's go Let's go 이�ussi Scat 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 Annoyed Scat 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 Grazie a tutti